Кӑҫал пенси тата ытти тӳлеве улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫак улшӑнусем камсене пырса тивӗҫ? Малалла тӗплӗнрех. Ҫак уйӑхран страховани пенсийӗсене инфляци шайӗнчен пысӑкрах виҫепе индексацилерӗҫ. Ӗҫлемен пенсионерсен пенси укҫи вӑтамран 946 тенкӗ хӑпарнӑ. 15 пенсие 400 тенкӗпе танлашнӑ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара социаллӑ пенсисем 7% хӑпарӗҫ. Ӑна ҫын ӗҫленипе ӗҫлеменнине пӑхмасӑр ӳстерсе парӗҫ. Тивӗҫлӗ канӑва тухас тесен ӳсӗмсӗр пуҫне 11 ҫул ӗҫ стажӗ кирлӗ. Тепӗр улшӑну амӑшӗн капиталӗпе усӑ куракансене пырса тивет. Уйӑхсерен тӳлекен виҫе 611 тенкӗ ӳсет. Вӑл 9541 тенкӗ пулӗ. Ӑна илме ирӗк паракан май та улшӑнӗ. Ҫемьери пӗр ҫын пуҫне тивекен вӑтам тупӑш хисепӗ хӑпарать. Эппин пулӑшупа ытларах ҫемье усӑ курма пултарать. Тепӗр ҫӗнӗлӗх электронлӑ ӗҫ кӗнеки. Кунта ӗҫ-хӗлпе ҫыхӑннӑ пӗтӗм хыпар упранӗ. Ҫынсем ун ҫине хӑйсен ирӗкӗпе куҫма пултарӗҫ. Хут документпа малалла та усӑ курас текенсен ӑна сыхласа хӑварма юрать.